Hallelujah.
Imana icyubahiro. Ibitabira abantu kuri kose. Yesu ahimbazwe. Hallelujah.
Mwegere. Atopari dejide. Yes ashimwe. Yes ayimbaza. Atukuzwe. Yes ashimwe. Ahimbaza iteka. Yesu. Uyu mugoroba Aho. nimushake muhandika ahantu cyangwa se zino tariki ikintu cyose kugira ngo kibashe gufasha Jimene kofaride sabo. Yes ashimwe. Ahimbaza. Eria doni dambaride. President tugire mwungenge ndabizi ko ari wahagarika Jamore gariste. ushobora kugira ngo twakurusha amanyama ariko turakora ibintu byose kandi muri discipline kandi ibintu byose Ndiyo. Yes ayimbaza. Jengera amanyamantu abiri gusa. Jine. Bagira amanyama ndi kumwe n'ishuti zanje. Kagira amanyama ndi muzu y'Imana. Andi hano hagatatu ntahungira. Bwana sifiwe. Amen. Je yongeze mu materaniro sinashobora kwifata. Ngaho bareverano turabana barabizi. Iyo nezerewe nza numva nakurusha umutima ubwiye. Yemwe kuba bashaka tugendera kuno mugoro umunsi wa none. Turizera ko hari ikintu kuri bukora kuno mugoro umunsi wa none. Yes ashimwe. Atukuzwe. Nishimiye ko namwe data rwana masirimu. Nukuri mwene data twara gusenge atari byo by'abanyarwanda. Umuhamya n'ibyishimo na mutoni. Twigeze gukora amasengesho gusengera mwene data ruhanamo. Kandi ntaho twigeze tubibwira. Ariko kuba twatukona mu gitaramo kandi wakorera Imana. Turavukana mu mubiri ni mwene wacu. Yes ashimwe. Ahimbaza. Ariko sico ngendere cyane. Ariko hari ahantu Imana yamukuye. Nibyo bintesha imwe cyane byo kugira ngo mvuge Imana. Imana yakoze. Kandi Imana wakoreye. Nuko ntizigere gukoza isoni. Hakika ya Mungu. Bwana sifiwe. Hanyuma abantu bahagaze hano. Yemwe mureke dusirimbe muri utaratibu tutadusunika nasiga nituma twese gitaramo tuze gutanga umwanya kugira ngo tuze kumviriza gahunda. None mugiye gusirimba kandi. Nukuri no gusirimba gusa. Noneho bonke yavuze ngo n'umuyobozi. Sibyo? Bahaye iminota 3. Bwana sifiwe. Amen. Noneho nimurangiza rero munemerere. Arishe mureba. Sibyo? Sawa. Curanga uko warucuranze kazo. Tangazo babo. Hema, osasibelele babo. Go!
mana urakiranuka wuzuye umuntu n'imbabazi